Chairman sì ni. Gbogbo kan ló wọ́ọ̀lù tẹ́ẹ̀rí solution ṣe sí. So kí ni scores ọmọ àgbà? Wàhálà àwọn máa ná Nàìjíríà fọ́ lójú ni. I'm talking to you concerning tonight match. You know, Nigeria versus Ivory Coast. You know, who is going to be the winner? And I want you to tell us the correct score. The winner must be Nigeria, and they go put am, they go win with 2-0, 2-1. They go take 2-1 win am. So then I want to ask you this one. You know, they say they won't give them $7 million if they win. So that $7 million for the whole team, shey the 7 million naira, shey e dey okay abi e no too much? E dey okay like that. Why I say e dey okay be say, based on the economy of Nigeria now, e suppose dey okay like that. No matter anything, e suppose dey okay. But e dey okay sha, e dey okay. I think that we beat them before, but I don't think that thing is going very easy for us to win again because they have changed their coach before. But I think the game is going to be ever extra hard. But I think Nigeria will come through. Either 1-0, exactly that is something that happened. But it was not. I'm not expecting more than that one goal from there. So that's what I think from the team. There's something that money does not buy. I think that honor of winning it. So any amount they see now, I think they can manage. They can manage like that. But the honor of being winning a winner of AFCON 2024 is just, that name itself is bigger than the money they are giving them. So I think that money is not much, but then they can manage like that because. No matter anyhow, Nigeria na our country. I know say na situation Nigeria no dey correct now, but at all at all, we go still carry the cup. I predict am 2-0. Na 2-0 na we go take wire Ivory Coast make dem comot, make we carry our cup dey come house. I wish Nigeria good of luck, say make dem win the match, make dem carry the cup carry come home, make we done it together. All right, God bless you, my brother. You know, they say they won't give them $7 million. That $7 million for the whole team, you know, with coach, everybody. Shey it's okay like that, abi how far? E dey okay because Nigeria, we are more than that. That money sef no reach anything for Nigeria. One person fit bring the money out. The money, e dey okay because they really work for it. So if they win am, they give them the money, the team balance, e dey okay. Game alẹ́, báwo ló fẹ́ jẹ́? Nàìjíríà máa lose ni. Gbogbo kan ló wọ́ọ̀lù tẹ́ẹ̀rí solution ṣe sí. So kí ni scores ọmọ àgbà? Wàhálà àwọn máa ná Nàìjíríà fọ́ lójú ni. Wọ́n ná Nàìjíríà fọ́ lójú tẹ̀. Pẹ̀lú gọ́lọ̀. So bí scores mélòó? Ṣé 3-0 ni? Nàìjíríà máa jẹ àtọ́ máa fi kú ni. Wọ́n máa jìyà, wọ́n máa fi win. Wọ́n máa jìyà. Wọ́n lè win o. Wọ́n máa ná yín ni o.